Saint Benoît, prière explosive. Ton ennemi avalera son propre poison. L'ombre avance, et elle croit qu'elle est invisible, mais je la sens dans la moelle de mes os, car le froid s'installe là où la chaleur de la vie devrait régner, et je perçois le souffle fétide de la méchanceté qui glisse sous les portes closes de mon existence. Ils ont parlé dans le noir. Ils ont tissé des fils de mensonges. Ils ont préparé des coupes remplies d'amertume et ils attendent que je boive. L'air est lourd. La pression monte. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom. C'est un poison lent qui cherche à paralyser mes rêves et à étouffer mon espérance. Je sens les regards pesants sur ma nuque. Je sens les pensées toxiques qui traversent l'éther pour venir se planter, comme des aiguilles, dans mon esprit. Ils veulent ma chute. Ils veulent voir mes genoux toucher la terre dans la défaite. Ils rient doucement dans les coins obscurs. Ils pensent que je suis seul. Ils pensent que je suis sans défense. Ils ignorent la puissance qui dort dans mon sang. Ils ignorent l'allié qui marche à mes côtés. La menace est réelle. Elle est palpable. Elle a la couleur de la jalousie et l'odeur du soufre rance. Mon cœur bat plus vite, non par peur, mais par alerte. Le signal est donné. L'ennemi a franchi la ligne rouge. Il a osé toucher à un enfant de la lumière. Il a osé verser son venin dans la source de ma joie. C'est une erreur fatale. C'est le début de leur fin. Je ne fermerai pas les yeux. Je ne baisserai pas la garde. Je me dresse maintenant. Je prends conscience de la guerre spirituelle qui fait rage autour de moi. Les masques tombent. Je vois les sourires hypocrites se tordre. Je vois les mains tendues qui cachent des poignards. Tout est clair maintenant. La brume se dissipe pour révéler le champ de bataille. Je suis encerclé, mais je ne suis pas vaincu. Je suis cerné, mais je ne suis pas captif. Mon âme se révolte. Mon esprit se cabre comme un cheval de guerre. Je refuse ce destin sombre qu'ils ont tracé pour moi. Je refuse cette maladie de l'âme qu'ils essaient de me transmettre. Le poison est là. Il est dans l'air. Il cherche une entrée. Il cherche une faille. Mais il ne trouvera qu'un mur. Il ne trouvera qu'une forteresse. Seigneur Dieu, entends mon cri qui monte des profondeurs de l'abîme où il tente de me pousser, car ma voix est celle du tonnerre qui gronde avant la tempête, et je ne me tairai pas tant que la justice ne sera pas rendue. Je t'appelle au secours, non pas en victime, mais en guerrier qui demande son épée. Je crie vers les cieux. Je déchire le voile du silence. J'appelle les légions célestes. J'appelle la justice divine. Mon cœur brûle d'une sainte colère. Je ne demande pas la vengeance humaine. Je demande la rétribution divine. Je demande que l'ordre soit rétabli. Je suis fatigué des harcèlements. Je suis lassé des pièges. Je crie vers toi, ô Père. Regarde ce qu'ils font.
Regarde ce qu'ils complotent. Ils creusent une fosse pour mes pieds. Ils aiguisent leur langue comme des rasoirs. Ils se rassemblent pour frapper l'innocent. Mais toi, tu vois tout. Rien ne t'échappe. Pas un murmure. Pas une pensée inique. Je remets ma cause entre tes mains. Je dépose mon fardeau à tes pieds. Mais je ne reste pas passif. Je hurle mon droit à la paix. Je revendique mon territoire spirituel. Je refuse d'être la proie. Je deviens le chasseur de démons. Je deviens le gardien de mon seuil. Ma prière est un rugissement. Elle est une sirène d'alarme qui réveille les anges endormis. Elle est une flèche de feu lancée vers le trône de la grâce. Je n'ai plus peur. La peur a laissé place à la détermination. Je suis prêt. Je suis là. J'attends le renfort. Je sais qu'il vient. Je sens la vibration du sol. Je sens l'air qui change. Quelque chose arrive. Quelque chose de grand. Quelque chose de saint. Quelque chose de terrible pour ceux qui aiment les ténèbres. Mon appel a été entendu. La réponse est en route. Elle traverse les galaxies. Elle fend les cieux. Elle arrive à la vitesse de la lumière. Saint Benoît arrive, et la terre tremble sous le poids de sa sainteté, car il marche avec la fermeté des montagnes éternelles, et son regard est un feu qui consume les impuretés de ce monde. Il est là, le patriarche des moines, le terreur des démons. Il porte la bure noire de l'humilité, mais elle brille comme une armure de diamants. Il tient dans sa main la croix du Christ. Il tient dans l'autre le livre de la règle. Il ne sourit pas. Il est concentré. Il est en mission. Il a entendu mon appel. Il a vu les loups tourner autour de moi. Il s'interpose. Il se dresse comme une tour infranchissable entre moi et le mal. L'air devient électrique. L'odeur de l'encens remplace l'odeur du soufre. Les démons reculent. Ils connaissent cet homme. Ils connaissent ce saint. Ils se souviennent de leur défaite passée face à lui. Benoît avance. Il ne court pas. Il n'a pas besoin de courir. Sa présence suffit à repousser les ombres. Il trace un cercle de feu autour de moi. Il plante son bâton dans le sol et une onde de choc spirituel se propage. Les murs de ma maison vibrent de sa puissance. Les fondations de mon âme sont renforcées. Il est le bouclier. Il est le rempart. Il est l'exorciste suprême. Son visage est grave. Ses yeux scrutent l'invisible. Il voit les pièges. Il voit les liens. Il voit les malédictions. Et il les méprise. Il les balaie d'un revers de main. Il est accompagné de ses moines célestes. Une armée de priants. Une armée de combattants silencieux. Ils chantent en latin, et leur chant est un marteau qui brise les pierres.
Il psalmodie, et leurs voix sont comme le bruit des grandes eaux. Saint Benoît me regarde. Il me fait signe de ne pas craindre. Il me fait signe de rester derrière lui. Le combat est le sien maintenant. La victoire est déjà écrite dans les plis de sa robe. Voici l'arme absolue. Voici la médaille sacrée. Voici le bouclier qui renvoie la mort à l'envoyeur. Regarde la croix. Crux sacra sit mihi lux. Que la Sainte Croix soit ma lumière. Regarde le dragon. Non draco sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. C'est une déclaration de guerre. C'est un refus total du mal. C'est un miroir poli par la grâce divine. Un miroir parfait. Un miroir impitoyable. Tout ce qui est lancé contre lui rebondit. Tout ce qui est projeté revient. Saint Benoît tient la coupe. La coupe de poison que l'ennemi a préparée. Il fait le signe de la croix sur elle. Et la coupe se brise. Elle éclate en 1000 morceaux. Le poison se répand sur le sol, mais ne touche personne. Le serpent qui sortait de la coupe est décapité. C'est l'image de la défaite du mal. C'est le symbole de la protection active. Ce n'est pas une défense passive. C'est une contre-attaque fulgurante. Le mal a préparé un breuvage de mort. Saint Benoît le transforme en verdict de condamnation pour le sorcier. Vade retro, Satana. Arrière, Satan. Numquam suade mihi vana. Ne me conseille jamais tes vanités. Sunt mala quae libas. Ce que tu offres est le mal. Ipse venena bibas. Bois toi-même tes poisons. C'est l'ordre divin. C'est la loi du talion spirituel. Tu as voulu empoisonner, tu boiras. Tu as voulu maudire, tu seras maudit par tes propres mots. Tu as voulu détruire, tu te détruiras toi-même. La médaille tourne. Elle brille. Elle aveugle l'ennemi. Elle est un soleil miniature. Elle est un vortex de pureté qui aspire la saleté et la renvoie dans les ténèbres extérieures. L'arme est activée. Le mécanisme est enclenché. Rien ne peut l'arrêter. La justice est en marche. Le choc est violent, comme deux planètes qui entrent en collision, car le bien et le mal ne peuvent coexister dans le même espace, et l'explosion de lumière qui en résulte pulvérise les intentions néfastes de mes adversaires. Ils ne s'y attendaient pas. Ils pensaient entrer dans une maison vide. Ils trouvent une forteresse gardée par un géant. Leurs flèches se brisent sur le bouclier de la foi. Leur malédiction frappe le miroir de Saint Benoît et ricoche instantanément. J'entends leurs cris de surprise. J'entends leur confusion. Ils ont mal. Le feu qu'ils ont allumé pour moi les brûle maintenant. Le trou qu'ils ont creusé s'effondre sous leurs pieds. C'est le premier impact. C'est le moment de vérité. La réalité spirituelle reprend ses droits sur l'illusion du mal. Les ombres se tordent.
Elles essaient de fuir, mais la lumière est partout. Elle les traque. Elle les débusque. Il n'y a nulle part où se cacher. Le regard de Saint-Benoît est un laser. Il transperce les cœurs noirs. Il révèle les secrets honteux. Il met à nu les complots. Tout ce qui était caché est révélé. Le choc fait trembler les murs de ma vie, mais je reste debout. Je suis ancré dans le roc. Je suis tenu par la main du Saint. Je vois les étincelles. Je vois les éclairs. C'est une guerre de haute intensité. C'est un combat pour ma survie. C'est un combat pour mon âme. Et je suis du côté du vainqueur. Je sens la puissance de la prière qui monte en moi. Elle me donne une force surhumaine. Elle me donne le courage des lions. Je ne recule pas d'un pouce. Je maintiens la position. Je tiens la ligne. Le mal a frappé un mur de béton armé spirituel. Il se casse les dents. Il se brise les os. L'ennemi résiste car il est orgueilleux et il refuse d'admettre sa défaite, alors il redouble de rage et envoie des vagues de haine plus sombres encore, espérant briser ma volonté par l'usure. Il change de tactique. Il essaie la peur. Il essaie le doute. Il murmure que je ne suis pas digne. Il murmure que Dieu m'a oublié. Il essaie de s'infiltrer par les fissures de mes souvenirs. Il essaie de réveiller mes anciennes blessures. La bataille devient psychologique. La chaleur monte. C'est étouffant. C'est oppressant. Ils sont nombreux. Ils sont furieux. Ils savent que leur temps est compté. Ils jettent toute leur force dans la bataille. C'est le moment critique. C'est le moment où la foi est testée par le feu. Je sens la pression sur ma poitrine. Je sens la tentative d'étouffement. Mais Saint-Benoît ne bouge pas. Il est calme. Il est serein. Il connaît ses ruses. Il les a vues 1000 fois. Il continue de prier. Il continue de lever sa croix. Il m'apprend à résister. Il m'apprend à ne pas écouter les mensonges. Il m'apprend à rester focalisé sur la lumière. L'ennemi envoie des images terrifiantes. Je les rejette. L'ennemi envoie des sentiments de désespoir. Je les rejette. Je refuse de boire à la coupe du découragement. Je refuse d'avaler la pilule de la dépression. Je tiens bon. Je serre les dents. Je serre mon chapelet. Je m'accroche à la robe du Saint. La tempête fait rage, mais le phare reste debout. Les vagues frappent le rocher, mais le rocher ne s'effrite pas. La résistance de l'ennemi est la preuve de sa douleur. Plus il crie, plus il souffre. Plus il attaque, plus il se blesse. Je comprends maintenant. Sa violence est un signe de son agonie. Il est en train de perdre. Il est en train de mourir.
J'invoque le sang et les ancêtres, car je ne suis pas seul dans cette bataille, mais je suis le fruit d'une lignée de croyants, et le sang du Christ coule comme une rivière de lave protectrice autour de mon être. Je fais appel à la mémoire des siècles. Je fais appel aux moines qui ont prié dans les déserts. Je fais appel aux martyrs qui ont versé leur sang. Je fais appel à mes aïeux qui ont marché dans la foi. Leurs prières s'ajoutent aux miennes. Leur voix se mêle à la mienne. C'est une chorale immense qui sature l'espace. Le sang de Jésus est la barrière ultime. Aucune sorcellerie ne peut le traverser. Aucun mauvais œil ne peut le franchir. Je trace la ligne rouge avec le sang de l'agneau. Je marque les poteaux de ma porte. Je marque le front de mes enfants. Je marque les murs de ma maison. Le sang parle plus fort que la haine. Le sang crie plus fort que la malédiction. C'est une puissance ancienne. C'est une puissance éternelle. L'ennemi a peur du sang. Il recule devant le calice. Saint Benoît asperge les lieux avec l'eau bénite et le sang précieux. Les démons hurlent de douleur. C'est de l'acide pour eux. C'est du feu liquide. Ils ne peuvent pas supporter la pureté du sacrifice. Ils ne peuvent pas supporter l'amour infini qui se dégage de la croix. Je plonge mes racines dans cette terre sacrée. Je puise ma force dans l'histoire du salut. Je ne suis pas un orphelin spirituel. Je suis un héritier du royaume. J'ai l'autorité. J'ai le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Rien ne pourra me nuire. Le passé me soutient. Le présent me protège. L'avenir m'appartient. La chaîne de prière est incassable. Le lien est scellé dans le ciel. Je purifie mes sens, car ils sont les portes de mon âme, et je ne laisserai aucune saleté y entrer pour corrompre la clarté de ma vision ou la pureté de mon écoute. Saint Benoît touche mes yeux. Que tombent les écailles. Que je vois la vérité. Que je discerne les esprits. Je ne serai plus aveuglé par les illusions. Je ne serai plus trompé par les apparences. Il touche mes oreilles. Qu'elles soient fermées aux ragots. Qu'elles soient sourdes aux calomnies. Qu'elles n'entendent que la parole de vie. Il touche ma bouche. Que ma langue soit une épée de vérité. Que je ne prononce aucune parole de défaite. Que je ne maudisse personne en retour. Je bénis. Je bénis et je ne maudis pas. Car la bénédiction est un bouclier, et la malédiction revient toujours à son auteur. Il touche mes mains, qu'elles soient fortes pour le combat, qu'elles soient douces pour la charité. Il touche mes pieds, qu'ils marchent dans les voies de la justice, qu'ils écrasent la tête du serpent. Tout mon corps est un temple, tout mon corps est nettoyé. L'huile sainte coule sur moi. Elle panse les plaies. Elle referme les brèches. Elle rend ma peau glissante pour les griffes de l'ennemi. Ils ne peuvent plus m'agripper. Je leur glisse entre les doigts. Je suis insaisissable. Je suis couvert par la grâce.
Mes sens sont en alerte maximale. Je sens l'odeur de la sainteté. Je vois la lumière incréée. J'entends le chant des anges. Je goûte la douceur de la victoire. Je touche le bord du manteau de Dieu. Je suis renouvelé. Je suis régénéré. Je suis un homme nouveau. Je suis une femme nouvelle. Prêt pour la suite? Prêt pour le triomphe. La guerre se déplace dans l'esprit, car c'est là que se joue la bataille décisive. Et je brise maintenant toutes les chaînes mentales qui tentent de me retenir prisonnier de l'angoisse et de la peur. Je refuse les pensées intrusives. Je chasse les cauchemars. Je pulvérise les doutes. Au nom de Saint Benoît, je commande au calme de s'installer. Je commande à la tempête mentale de se taire. Silence. Silence absolu. Je reprends le contrôle de mon territoire intérieur. Je ne suis pas esclave de mes émotions. Je ne suis pas esclave des suggestions du malin. Je suis maître à bord. Le Christ est mon capitaine. Je nettoie ma mémoire. J'efface les disques durs corrompus. Je formate mon esprit avec la parole de Dieu. Je remplace la peur par la foi. Je remplace la haine par l'amour. Je remplace la confusion par la sagesse. C'est un nettoyage en profondeur. C'est une désintoxication spirituelle. L'ennemi essaie de me faire croire que je suis fou. Il essaie de me faire croire que tout est perdu. Menteur, père du mensonge, je te démasque. Je te chasse de mes neurones. Je te chasse de mes synapses. Tu n'as pas de place dans ma tête. Tu ne paies pas de loyer ici. Dehors. Va des rétros. Mon esprit est une citadelle imprenable. Les murs sont faits de diamants. Les portes sont gardées par des chérubins. La paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées. Je respire. Je respire librement. L'étau se dessert. Le brouillard se lève. Le soleil brille à nouveau dans mon mental. Je pense clair. Je pense juste. Je pense divin. La stratégie de l'ennemi s'effondre, car il ne peut plus me manipuler. Il a perdu la télécommande de ma vie. J'étends cette prière à ma famille et à ma maison, car ils sont ma chair et mon sang, et je ne permettrai à aucune ombre de franchir le seuil de notre demeure sacrée. Je trace le périmètre. Je marche autour de ma maison. Je plante la croix aux 4 coins cardinaux. Au nord. Au sud. À l'est. À l'ouest. Que le vent du Saint-Esprit souffle ici. Que le feu de Dieu brûle les ronces et les épines. Je couvre mon conjoint. Je couvre mes enfants. Je couvre mes parents. Je les place sous le manteau de Saint Benoît. Aucun malheur ne les touchera. Aucun fléau n'approchera de notre tente. Je brise les malédictions générationnelles.
je coupe les liens toxiques avec les ancêtres maudits. Je déclare que ma maison est une ambassade du ciel sur la terre. Ici, on prie. Ici, on aime. Ici, on pardonne. Les démons de la division sont chassés. Les démons de la dispute sont expulsés. Les démons de la maladie sont bannis. La santé règne ici. La prospérité règne ici. La joie règne ici. Je bénis le pain sur la table. Je bénis l'eau dans les verres. Je bénis les lits où nous dormons. Que nos sommeils soient réparateurs. Que nos rêves soient prophétiques. Que les anges montent la garde devant chaque fenêtre. Que Saint Benoît se tienne devant la porte d'entrée, le bâton à la main. Personne n'entre ici sans la permission du Très-Haut. Les sorciers qui rôdent la nuit trébucheront. Les envieux qui regardent par-dessus la haie seront aveuglés. Le poison qu'ils jettent dans notre jardin tuera leurs propres racines. Ma famille est blindée. Ma famille est soudée. Nous sommes un bloc. Nous sommes une unité d'élite. Nous servons l'Éternel et l'ennemi le sait. Il tremble devant notre unité. Il fuit devant notre amour. Le triomphe est total et l'écrasement est définitif, car la lumière a mangé les ténèbres et le serpent a avalé sa propre queue, s'étouffant avec le venin qu'il destinait à mon cœur. C'est fini. Le coup de grâce est porté. Saint Benoît lève sa main et le marteau de la justice s'abat. Boum. L'autel du sorcier est brisé. Les fétiches sont réduits en poussière. Les paroles maudites retombent comme des pierres sur la tête de ceux qui les ont prononcées. Ils boivent. Ils boivent tout. Jusqu'à la lie. Ils goûtent à leur propre médecine. Ils ressentent la douleur qu'ils voulaient m'infliger, multipliée par 7. C'est la loi divine. C'est l'effet boomerang céleste. Je vois l'ennemi fuir en désordre. Je les vois courir dans tous les sens. Ils sont paniqués. Ils sont terrorisés. La lumière est trop forte pour eux. La sainteté est trop brûlante. Ils abandonnent le terrain. Ils lâchent prise. Les chaînes tombent de mes poignets. Les boulets tombent de mes chevilles. Je suis libre. Totalement libre. Je danse sur les ruines de leur forteresse. Je chante sur les décombres de leur méchanceté. La victoire n'est pas partielle. Elle est absolue. Elle est totale. Il ne reste rien de leur attaque. Pas une trace. Pas une séquelle. Tout est nettoyé. Tout est réparé. Tout est restauré. Je récupère ce qu'ils m'ont volé. Je récupère mon énergie. Je récupère mon temps. Je récupère mon argent. Je récupère ma santé. Je récupère ma paix. Avec intérêt. Le butin est immense. La joie est débordante. Le dragon est terrassé. Saint Benoît a le pied sur sa gorge.
Le mal a perdu. Le bien a gagné. C'est indiscutable. C'est irrévocable. C'est scellé dans le marbre de l'éternité. Gloire à Dieu. Gloire au vainqueur. Action de grâce et scellement de la victoire, car la paix est revenue comme une rivière tranquille après l'orage, et je dépose mes armes aux pieds du roi des rois, dans un silence d'adoration pure. Merci Saint Benoît. Merci pour ton intervention. Merci pour ta puissance. Merci pour ta protection. Je scelle cette prière avec le sang de Jésus. Je la verrouille avec la clé de David. Personne ne pourra défaire ce que Dieu vient de faire. La porte est fermée au mal pour toujours. La porte est ouverte aux bénédictions pour toujours. Je respire l'air pur de la liberté. Je sens la légèreté de l'être. Mon cœur est calme. Mon âme est sereine. Tout est accompli. La nuit est passée. L'aube se lève. Une aube nouvelle. Une aube radieuse. Je suis debout. Je suis vivant. Je suis fort. Je suis aimé. Je suis protégé. Je marche vers mon destin avec confiance. Je ne crains plus rien, car tu es avec moi. Ton bâton me guide et me rassure. La coupe déborde. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin des jours. Amen. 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 Que cela soit écrit. Que cela soit fait. Le poison est avalé. L'ennemi est vaincu. La gloire est à Dieu. Seul. Unique. Éternel. La paix. Enfin la paix. La grande paix de Dieu. Amen. Mais je ne m'arrête pas là, car la vigilance est la mère de la sûreté, et je creuse encore plus profond dans les fondations de cette victoire, pour m'assurer que pas une seule racine de mal ne subsiste dans les tréfonds de la terre. Je parle aux atomes de mon corps. Je parle aux cellules de mon être. Je leur ordonne de vibrer à la fréquence de la grâce. Je leur ordonne de rejeter toute mémoire de la maladie ou de l'attaque. Je descends dans l'infiniment petit, là où la matière rencontre l'esprit. Je place la médaille de Saint Benoît au cœur de mon ADN. Je réécris le code de ma vie avec l'encre de la lumière. Je suis une créature nouvelle à chaque seconde. Je suis en perpétuelle régénération. L'ennemi visait mon histoire, mais Dieu tient mon futur. L'ennemi visait mes racines, mais je suis greffé sur l'olivier franc. La sève qui monte en moi est divine. Elle est intouchable. Elle est incorruptible. Je regarde le ciel. Il est plus bleu. Je regarde le soleil. Il est plus brillant. La nature elle-même semble célébrer ma libération. Les oiseaux chantent la victoire.
Le vent murmure des psaumes. Tout est en harmonie. Tout est réaligné. L'ordre divin est parfait. Il n'y a pas de hasard. Il n'y a que la providence. Je revisite le titre de ma mission. L'ennemi avalera son propre poison. Je médite sur cette justice immanente. Ce n'est pas de la vengeance. C'est de la physique spirituelle. Chaque action entraîne une réaction. Celui qui sème le vent récolte la tempête. Celui qui sème la haine récolte la destruction. C'est une loi universelle, aussi solide que la gravité. Je n'ai pas besoin de haïr mes ennemis. J'ai juste besoin d'être un miroir pur. Plus je suis pur, plus leur reflet est insoutenable pour eux. Plus je suis saint, plus leur péché les brûle. Ma sainteté est leur châtiment. Ma joie est leur torture. Ma réussite est leur échec. Je continue d'avancer. Je continue de monter. Je grimpe la montagne sainte. L'air se raréfie. La vue est magnifique. Je vois le monde d'en haut. Je vois les attaques mesquines comme des fourmis qui s'agitent. Elles sont insignifiantes vues du sommet. Je suis hors de portée. Je suis dans la forteresse du Très-Haut, à l'ombre du Tout-Puissant. Je bénis même mes ennemis. Oui, je les bénis. Car en les bénissant, j'amasse des charbons ardents sur leur tête. Je brise le cycle de la haine. Je ne leur permets pas de faire de moi quelqu'un d'amer. Je garde mon cœur doux. Je garde mon cœur tendre. C'est ma plus grande victoire. Ils n'ont pas réussi à me changer. Ils n'ont pas réussi à éteindre ma lumière. Je brille encore plus fort. Je suis un phare dans la nuit. Je suis un témoin de la puissance de Dieu. Saint Benoît sourit. Il range son épée. Il sait que le travail est fait en profondeur. Il sait que l'âme est nettoyée jusqu'au tréfonds. Il repart dans le silence de son monastère céleste, mais il laisse derrière lui une trace indélébile. Une odeur de sainteté. Une empreinte de puissance. Je suis marqué du sceau de la victoire. Je suis un enfant de la promesse. Je marche tête haute. Le poison est devenu un antidote. L'épreuve est devenue un témoignage. La douleur est devenue une force. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Tout. Absolument tout. Même le mal. Surtout le mal qui est vaincu. Gloire. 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 À jamais. Pour les siècles des siècles, l'infini de Dieu remplit le vide. L'amour de Dieu sature l'espace. Il n'y a plus rien d'autre. Juste lui. Juste moi. Juste l'amour. Amen. Saint Benoît. Prière explosive.
ton ennemi avalera son propre poison. L'ombre avance, et elle croit qu'elle est invisible, mais je la sens dans la moelle de mes os, car le froid s'installe là où la chaleur de la vie devrait régner, et je perçois le souffle fétide de la méchanceté qui glisse sous les portes closes de mon existence. Ils ont parlé dans le noir. Ils ont tissé des fils de mensonges. Ils ont préparé des coupes remplies d'amertume et ils attendent que je boive. L'air est lourd. La pression monte. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom. C'est un poison lent qui cherche à paralyser mes rêves et à étouffer mon espérance. Je sens les regards pesants sur ma nuque. Je sens les pensées toxiques qui traversent l'éther pour venir se planter, comme des aiguilles, dans mon esprit. Ils veulent ma chute. Ils veulent voir mes genoux toucher la terre dans la défaite. Ils rient doucement dans les coins obscurs. Ils pensent que je suis seul. Ils pensent que je suis sans défense. Ils ignorent la puissance qui dort dans mon sang. Ils ignorent l'allié qui marche à mes côtés. La menace est réelle. Elle est palpable. Elle a la couleur de la jalousie et l'odeur du soufre rance. Mon cœur bat plus vite, non par peur, mais par alerte. Le signal est donné. L'ennemi a franchi la ligne rouge. Il a osé toucher à un enfant de la lumière. Il a osé verser son venin dans la source de ma joie. C'est une erreur fatale. C'est le début de leur fin. Je ne fermerai pas les yeux. Je ne baisserai pas la garde. Je me dresse maintenant. Je prends conscience de la guerre spirituelle qui fait rage autour de moi. Les masques tombent. Je vois les sourires hypocrites se tordre. Je vois les mains tendues qui cachent des poignards. Tout est clair maintenant. La brume se dissipe pour révéler le champ de bataille. Je suis encerclé, mais je ne suis pas vaincu. Je suis cerné, mais je ne suis pas captif. Mon âme se révolte. Mon esprit se cabre comme un cheval de guerre. Je refuse ce destin sombre qu'ils ont tracé pour moi. Je refuse cette maladie de l'âme qu'ils essaient de me transmettre. Le poison est là. Il est dans l'air. Il cherche une entrée. Il cherche une faille. Mais il ne trouvera qu'un mur. Il ne trouvera qu'une forteresse. Seigneur Dieu, entends mon cri qui monte des profondeurs de l'abîme où il tente de me pousser, car ma voix est celle du tonnerre qui gronde avant la tempête, et je ne me tairai pas tant que la justice ne sera pas rendue. Je t'appelle au secours, non pas en victime, mais en guerrier qui demande son épée. Je crie vers les cieux, je déchire le voile du silence. J'appelle les légions célestes. J'appelle la justice divine. Mon cœur brûle d'une sainte colère. Je ne demande pas la vengeance humaine. Je demande la rétribution divine. Je demande que l'ordre soit rétabli. Je suis fatigué des harcèlements. Je suis lassé des pièges. Je crie vers toi, ô Père. Regarde ce qu'ils font. Regarde ce qu'ils complotent.
Ils creusent une fosse pour mes pieds. Ils aiguisent leur langue comme des rasoirs. Ils se rassemblent pour frapper l'innocent. Mais toi, tu vois tout. Rien ne t'échappe. Pas un murmure. Pas une pensée inique. Je remets ma cause entre tes mains. Je dépose mon fardeau à tes pieds. Mais je ne reste pas passif. Je hurle mon droit à la paix. Je revendique mon territoire spirituel. Je refuse d'être la proie. Je deviens le chasseur de démons. Je deviens le gardien de mon seuil. Ma prière est un rugissement. Elle est une sirène d'alarme qui réveille les anges endormis. Elle est une flèche de feu lancée vers le trône de la grâce. Je n'ai plus peur. La peur a laissé place à la détermination. Je suis prêt. Je suis là. J'attends le renfort. Je sais qu'il vient. Je sens la vibration du sol. Je sens l'air qui change. Quelque chose arrive. Quelque chose de grand. Quelque chose de saint. Quelque chose de terrible pour ceux qui aiment les ténèbres. Mon appel a été entendu. La réponse est en route. Elle traverse les galaxies. Elle fend les cieux. Elle arrive à la vitesse de la lumière. Saint Benoît arrive, et la terre tremble sous le poids de sa sainteté, car il marche avec la fermeté des montagnes éternelles, et son regard est un feu qui consume les impuretés de ce monde. Il est là, le patriarche des moines, le terreur des démons. Il porte la bure noire de l'humilité, mais elle brille comme une armure de diamants. Il tient dans sa main la croix du Christ. Il tient dans l'autre le livre de la règle. Il ne sourit pas. Il est concentré. Il est en mission. Il a entendu mon appel. Il a vu les loups tourner autour de moi. Il s'interpose. Il se dresse comme une tour infranchissable entre moi et le mal. L'air devient électrique. L'odeur de l'encens remplace l'odeur du soufre. Les démons reculent. Ils connaissent cet homme. Ils connaissent ce saint. Ils se souviennent de leur défaite passée face à lui. Benoît avance. Il ne court pas. Il n'a pas besoin de courir. Sa présence suffit à repousser les ombres. Il trace un cercle de feu autour de moi. Il plante son bâton dans le sol et une onde de choc spirituel se propage. Les murs de ma maison vibrent de sa puissance. Les fondations de mon âme sont renforcées. Il est le bouclier. Il est le rempart. Il est l'exorciste suprême. Son visage est grave. Ses yeux scrutent l'invisible. Il voit les pièges. Il voit les liens. Il voit les malédictions. Et il les méprise. Il les balaie d'un revers de main. Il est accompagné de ses moines célestes. Une armée de priants. Une armée de combattants silencieux. Ils chantent en latin, et leur chant est un marteau qui brise les pierres. Ils psalmodient,
et leurs voix sont comme le bruit des grandes eaux. Saint Benoît me regarde. Il me fait signe de ne pas craindre. Il me fait signe de rester derrière lui. Le combat est le sien maintenant. La victoire est déjà écrite dans les plis de sa robe. Voici l'arme absolue. Voici la médaille sacrée. Voici le bouclier qui renvoie la mort à l'envoyeur. Regarde la croix. Crux sacra sit mihi lux. Que la Sainte Croix soit ma lumière. Regarde le dragon. Non draco sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. C'est une déclaration de guerre. C'est un refus total du mal. C'est un miroir poli par la grâce divine. Un miroir parfait. Un miroir impitoyable. Tout ce qui est lancé contre lui rebondit. Tout ce qui est projeté revient. Saint Benoît tire la coupe. La coupe de poison que l'ennemi a préparée. Il fait le signe de la croix sur elle. Et la coupe se brise. Elle éclate en 1000 morceaux. Le poison se répand sur le sol, mais ne touche personne. Le serpent qui sortait de la coupe est décapité. C'est l'image de la défaite du mal. C'est le symbole de la protection active. Ce n'est pas une défense passive. C'est une contre-attaque fulgurante. Le mal a préparé un breuvage de mort. Saint Benoît le transforme en verdict de condamnation pour le sorcier. Vade retro, Satana. Arrière, Satan. Numquam suade mihi vana. Ne me conseille jamais tes vanités. Sunt mala quae libas. Ce que tu offres est le mal. Ipse venena bibas. Bois toi-même tes poisons. C'est l'ordre divin. C'est la loi du talion spirituel. Tu as voulu empoisonner? Tu boiras. Tu as voulu maudire? Tu seras maudit par tes propres mots. Tu as voulu détruire? Tu te détruiras toi-même. La médaille tourne. Elle brille. Elle aveugle l'ennemi. Elle est un soleil miniature. Elle est un vortex de pureté qui aspire la saleté et la renvoie dans les ténèbres extérieures. L'arme est activée. Le mécanisme est enclenché. Rien ne peut l'arrêter. La justice est en marche. Le choc est violent, comme deux planètes qui entrent en collision, car le bien et le mal ne peuvent coexister dans le même espace, et l'explosion de lumière qui en résulte pulvérise les intentions néfastes de mes adversaires. Ils ne s'y attendaient pas. Ils pensaient entrer dans une maison vide. Ils trouvent une forteresse gardée par un géant. Leurs flèches se brisent sur le bouclier de la foi. Leur malédiction frappe le miroir de Saint Benoît et ricoche instantanément. J'entends leurs cris de surprise. J'entends leur confusion. Ils ont mal. Le feu qu'ils ont allumé pour moi les brûle maintenant. Le trou qu'ils ont creusé s'effondre sous leurs pieds. C'est le premier impact. C'est le moment de vérité. La réalité spirituelle reprend ses droits sur l'illusion du mal. Les ombres se tordent. Elles essaient de fuir,
mais la lumière est partout. Elle les traque. Elle les débusque. Il n'y a nulle part où se cacher. Le regard de Saint Benoît est un laser. Il transperce les cœurs noirs. Il révèle les secrets honteux. Il met à nu les complots. Tout ce qui était caché est révélé. Le choc fait trembler les murs de ma vie, mais je reste debout. Je suis ancré dans le roc. Je suis tenu par la main du Saint. Je vois les étincelles. Je vois les éclairs. C'est une guerre de haute intensité. C'est un combat pour ma survie. C'est un combat pour mon âme. Et je suis du côté du vainqueur. Je sens la puissance de la prière qui monte en moi. Elle me donne une force surhumaine. Elle me donne le courage des lions. Je ne recule pas d'un pouce. Je maintiens la position. Je tiens la ligne. Le mal a frappé un mur de béton armé spirituel. Il se casse les dents. Il se brise les os. L'ennemi résiste car il est orgueilleux et il refuse d'admettre sa défaite, alors il redouble de rage et envoie des vagues de haine plus sombres encore, espérant briser ma volonté par l'usure. Il change de tactique. Il essaie la peur. Il essaie le doute. Il murmure que je ne suis pas digne. Il murmure que Dieu m'a oublié. Il essaie de s'infiltrer par les fissures de mes souvenirs. Il essaie de réveiller mes anciennes blessures. La bataille devient psychologique. La chaleur monte. C'est étouffant. C'est oppressant. Ils sont nombreux. Ils sont furieux. Ils savent que leur temps est compté. Ils jettent toute leur force dans la bataille. C'est le moment critique. C'est le moment où la foi est testée par le feu. Je sens la pression sur ma poitrine. Je sens la tentative d'étouffement. Mais Saint Benoît ne bouge pas. Il est calme. Il est serein. Il connaît ses ruses. Il les a vues 1000 fois. Il continue de prier. Il continue de lever sa croix. Il m'apprend à résister. Il m'apprend à ne pas écouter les mensonges. Il m'apprend à rester focalisé sur la lumière. L'ennemi envoie des images terrifiantes. Je les rejette. L'ennemi envoie des sentiments de désespoir. Je les rejette. Je refuse de boire à la coupe du découragement. Je refuse d'avaler la pilule de la dépression. Je tiens bon. Je serre les dents. Je serre mon chapelet. Je m'accroche à la robe du Saint. La tempête fait rage, mais le phare reste debout. Les vagues frappent le rocher, mais le rocher ne s'effrite pas. La résistance de l'ennemi est la preuve de sa douleur. Plus il crie, plus il souffre. Plus il attaque, plus il se blesse. Je comprends maintenant. Sa violence est un signe de son agonie. Il est en train de perdre. Il est en train de mourir.
J'invoque le sang et les ancêtres, car je ne suis pas seul dans cette bataille, mais je suis le fruit d'une lignée de croyants, et le sang du Christ coule comme une rivière de lave protectrice autour de mon être. Je fais appel à la mémoire des siècles. Je fais appel aux moines qui ont prié dans les déserts. Je fais appel aux martyrs qui ont versé leur sang. Je fais appel à mes aïeux qui ont marché dans la foi. Leurs prières s'ajoutent aux miennes. Leur voix se mêle à la mienne. C'est une chorale immense qui sature l'espace. Le sang de Jésus est la barrière ultime. Aucune sorcellerie ne peut le traverser. Aucun mauvais œil ne peut le franchir. Je trace la ligne rouge avec le sang de l'agneau. Je marque les poteaux de ma porte. Je marque le front de mes enfants. Je marque les murs de ma maison. Le sang parle plus fort que la haine. Le sang crie plus fort que la malédiction. C'est une puissance ancienne. C'est une puissance éternelle. L'ennemi a peur du sang. Il recule devant le calice. Saint Benoît asperge les lieux avec l'eau bénite et le sang précieux. Les démons hurlent de douleur. C'est de l'acide pour eux. C'est du feu liquide. Ils ne peuvent pas supporter la pureté du sacrifice. Ils ne peuvent pas supporter l'amour infini qui se dégage de la croix. Je plonge mes racines dans cette terre sacrée. Je puise ma force dans l'histoire du salut. Je ne suis pas un orphelin spirituel. Je suis un héritier du royaume. J'ai l'autorité. J'ai le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Rien ne pourra me nuire. Le passé me soutient. Le présent me protège. L'avenir m'appartient. La chaîne de prière est incassable. Le lien est scellé dans le ciel. Je purifie mes sens, car ils sont les portes de mon âme, et je ne laisserai aucune saleté y entrer pour corrompre la clarté de ma vision ou la pureté de mon écoute. Saint Benoît touche mes yeux. Que tombent les écailles. Que je vois la vérité. Que je discerne les esprits. Je ne serai plus aveuglé par les illusions. Je ne serai plus trompé par les apparences. Il touche mes oreilles. Qu'elles soient fermées aux ragots. Qu'elles soient sourdes aux calomnies. Qu'elles n'entendent que la parole de vie. Il touche ma bouche. Que ma langue soit une épée de vérité. Que je ne prononce aucune parole de défaite. Que je ne maudisse personne en retour. Je bénis. Je bénis et je ne maudis pas. Car la bénédiction est un bouclier, et la malédiction revient toujours à son auteur. Il touche mes mains, qu'elles soient fortes pour le combat, qu'elles soient douces pour la charité. Il touche mes pieds, qu'ils marchent dans les voies de la justice, qu'ils écrasent la tête du serpent. Tout mon corps est un temple, tout mon corps est nettoyé. L'huile sainte coule sur moi. Elle panse les plaies. Elle referme les brèches. Elle rend ma peau glissante pour les griffes de l'ennemi. Ils ne peuvent plus m'agripper. Je leur glisse entre les doigts. Je suis insaisissable. Je suis couvert par la grâce.
Mes sens sont en alerte maximale. Je sens l'odeur de la sainteté. Je vois la lumière incréée. J'entends le chant des anges. Je goûte la douceur de la victoire. Je touche le bord du manteau de Dieu. Je suis renouvelé. Je suis régénéré. Je suis un homme nouveau. Je suis une femme nouvelle. Prêt pour la suite? Prêt pour le triomphe. La guerre se déplace dans l'esprit, car c'est là que se joue la bataille décisive. Et je brise maintenant toutes les chaînes mentales qui tentent de me retenir prisonnier de l'angoisse et de la peur. Je refuse les pensées intrusives. Je chasse les cauchemars. Je pulvérise les doutes. Au nom de Saint Benoît, je commande au calme de s'installer. Je commande à la tempête mentale de se taire. Silence. Silence absolu. Je reprends le contrôle de mon territoire intérieur. Je ne suis pas esclave de mes émotions. Je ne suis pas esclave des suggestions du malin. Je suis maître à bord. Le Christ est mon capitaine. Je nettoie ma mémoire. J'efface les disques durs corrompus. Je formate mon esprit avec la parole de Dieu. Je remplace la peur par la foi. Je remplace la haine par l'amour. Je remplace la confusion par la sagesse. C'est un nettoyage en profondeur. C'est une désintoxication spirituelle. L'ennemi essaie de me faire croire que je suis fou. Il essaie de me faire croire que tout est perdu. Menteur, père du mensonge, je te démasque. Je te chasse de mes neurones. Je te chasse de mes synapses. Tu n'as pas de place dans ma tête. Tu ne paies pas de loyer ici. Dehors. Va des rétros. Mon esprit est une citadelle imprenable. Les murs sont faits de diamants. Les portes sont gardées par des chérubins. La paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées. Je respire. Je respire librement. L'étau se dessert. Le brouillard se lève. Le soleil brille à nouveau dans mon mental. Je pense clair. Je pense juste. Je pense divin. La stratégie de l'ennemi s'effondre, car il ne peut plus me manipuler. Il a perdu la télécommande de ma vie. J'étends cette prière à ma famille et à ma maison, car ils sont ma chair et mon sang, et je ne permettrai à aucune ombre de franchir le seuil de notre demeure sacrée. Je trace le périmètre. Je marche autour de ma maison. Je plante la croix aux 4 coins cardinaux. Au nord. Au sud. À l'est. À l'ouest. Que le vent du Saint-Esprit souffle ici. Que le feu de Dieu brûle les ronces et les épines. Je couvre mon conjoint. Je couvre mes enfants. Je couvre mes parents. Je les place sous le manteau de Saint Benoît. Aucun malheur ne les touchera. Aucun fléau n'approchera de notre tente. Je brise les malédictions générationnelles.
je coupe les liens toxiques avec les ancêtres maudits. Je déclare que ma maison est une ambassade du ciel sur la terre. Ici, on prie. Ici, on aime. Ici, on pardonne. Les démons de la division sont chassés. Les démons de la dispute sont expulsés. Les démons de la maladie sont bannis. La santé règne ici. La prospérité règne ici. La joie règne ici. Je bénis le pain sur la table. Je bénis l'eau dans les verres. Je bénis les lits où nous dormons. Que nos sommeils soient réparateurs. Que nos rêves soient prophétiques. Que les anges montent la garde devant chaque fenêtre. Que Saint Benoît se tienne devant la porte d'entrée, le bâton à la main. Personne n'entre ici sans la permission du Très-Haut. Les sorciers qui rôdent la nuit trébucheront. Les envieux qui regardent par-dessus la haie seront aveuglés. Le poison qu'ils jettent dans notre jardin tuera leurs propres racines. Ma famille est blindée. Ma famille est soudée. Nous sommes un bloc. Nous sommes une unité d'élite. Nous servons l'Éternel et l'ennemi le sait. Il tremble devant notre unité. Il fuit devant notre amour. Le triomphe est total et l'écrasement est définitif, car la lumière a mangé les ténèbres et le serpent a avalé sa propre queue, s'étouffant avec le venin qu'il destinait à mon cœur. C'est fini. Le coup de grâce est porté. Saint Benoît lève sa main et le marteau de la justice s'abat. Boum. L'autel du sorcier est brisé. Les fétiches sont réduits en poussière. Les paroles maudites retombent comme des pierres sur la tête de ceux qui les ont prononcées. Ils boivent. Ils boivent tout. Jusqu'à la lie. Ils goûtent à leur propre médecine. Ils ressentent la douleur qu'ils voulaient m'infliger, multipliée par 7. C'est la loi divine. C'est l'effet boomerang céleste. Je vois l'ennemi fuir en désordre. Je les vois courir dans tous les sens. Ils sont paniqués. Ils sont terrorisés. La lumière est trop forte pour eux. La sainteté est trop brûlante. Ils abandonnent le terrain. Ils lâchent prise. Les chaînes tombent de mes poignets. Les boulets tombent de mes chevilles. Je suis libre. Totalement libre. Je danse sur les ruines de leur forteresse. Je chante sur les décombres de leur méchanceté. La victoire n'est pas partielle. Elle est absolue. Elle est totale. Il ne reste rien de leur attaque. Pas une trace. Pas une séquelle. Tout est nettoyé. Tout est réparé. Tout est restauré. Je récupère ce qu'ils m'ont volé. Je récupère mon énergie. Je récupère mon temps. Je récupère mon argent. Je récupère ma santé. Je récupère ma paix. Avec intérêt. Le butin est immense. La joie est débordante. Le dragon est terrassé. Saint Benoît a le pied sur sa gorge.
Le mal a perdu. Le bien a gagné. C'est indiscutable. C'est irrévocable. C'est scellé dans le marbre de l'éternité. Gloire à Dieu. Gloire au vainqueur. Action de grâce et scellement de la victoire, car la paix est revenue comme une rivière tranquille après l'orage, et je dépose mes armes aux pieds du roi des rois, dans un silence d'adoration pure. Merci Saint Benoît. Merci pour ton intervention. Merci pour ta puissance. Merci pour ta protection. Je scelle cette prière avec le sang de Jésus. Je la verrouille avec la clé de David. Personne ne pourra défaire ce que Dieu vient de faire. La porte est fermée au mal pour toujours. La porte est ouverte aux bénédictions pour toujours. Je respire l'air pur de la liberté. Je sens la légèreté de l'être. Mon cœur est calme. Mon âme est sereine. Tout est accompli. La nuit est passée. L'aube se lève. Une aube nouvelle. Une aube radieuse. Je suis debout. Je suis vivant. Je suis fort. Je suis aimé. Je suis protégé. Je marche vers mon destin avec confiance. Je ne crains plus rien, car tu es avec moi. Ton bâton me guide et me rassure. La coupe déborde. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin des jours. Amen. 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 Que cela soit écrit. Que cela soit fait. Le poison est avalé. L'ennemi est vaincu. La gloire est à Dieu. Seul. Unique. Éternel. La paix. Enfin la paix. La grande paix de Dieu. Amen. Mais je ne m'arrête pas là, car la vigilance est la mère de la sûreté, et je creuse encore plus profond dans les fondations de cette victoire, pour m'assurer que pas une seule racine de mal ne subsiste dans les tréfonds de la terre. Je parle aux atomes de mon corps. Je parle aux cellules de mon être. Je leur ordonne de vibrer à la fréquence de la grâce. Je leur ordonne de rejeter toute mémoire de la maladie ou de l'attaque. Je descends dans l'infiniment petit, là où la matière rencontre l'esprit. Je place la médaille de Saint Benoît au cœur de mon ADN. Je réécris le code de ma vie avec l'encre de la lumière. Je suis une créature nouvelle à chaque seconde. Je suis en perpétuelle régénération. L'ennemi visait mon histoire, mais Dieu tient mon futur. L'ennemi visait mes racines, mais je suis greffé sur l'olivier franc. La sève qui monte en moi est divine. Elle est intouchable. Elle est incorruptible. Je regarde le ciel. Il est plus bleu. Je regarde le soleil. Il est plus brillant. La nature elle-même semble célébrer ma libération. Les oiseaux chantent la victoire.
Le vent murmure des psaumes. Tout est en harmonie. Tout est réaligné. L'ordre divin est parfait. Il n'y a pas de hasard. Il n'y a que la providence. Je revisite le titre de ma mission. L'ennemi avalera son propre poison. Je médite sur cette justice immanente. Ce n'est pas de la vengeance. C'est de la physique spirituelle. Chaque action entraîne une réaction. Celui qui sème le vent récolte la tempête. Celui qui sème la haine récolte la destruction. C'est une loi universelle, aussi solide que la gravité. Je n'ai pas besoin de haïr mes ennemis. J'ai juste besoin d'être un miroir pur. Plus je suis pur, plus leur reflet est insoutenable pour eux. Plus je suis saint, plus leur péché les brûle. Ma sainteté est leur châtiment. Ma joie est leur torture. Ma réussite est leur échec. Je continue d'avancer. Je continue de monter. Je grimpe la montagne sainte. L'air se raréfie. La vue est magnifique. Je vois le monde d'en haut. Je vois les attaques mesquines comme des fourmis qui s'agitent. Elles sont insignifiantes vues du sommet. Je suis hors de portée. Je suis dans la forteresse du Très-Haut, à l'ombre du Tout-Puissant. Je bénis même mes ennemis. Oui, je les bénis. Car en les bénissant, j'amasse des charbons ardents sur leur tête. Je brise le cycle de la haine. Je ne leur permets pas de faire de moi quelqu'un d'amer. Je garde mon cœur doux. Je garde mon cœur tendre. C'est ma plus grande victoire. Ils n'ont pas réussi à me changer. Ils n'ont pas réussi à éteindre ma lumière. Je brille encore plus fort. Je suis un phare dans la nuit. Je suis un témoin de la puissance de Dieu. Saint Benoît sourit. Il range son épée. Il sait que le travail est fait en profondeur. Il sait que l'âme est nettoyée jusqu'au tréfonds. Il repart dans le silence de son monastère céleste, mais il laisse derrière lui une trace indélébile. Une odeur de sainteté. Une empreinte de puissance. Je suis marqué du sceau de la victoire. Je suis un enfant de la promesse. Je marche tête haute. Le poison est devenu un antidote. L'épreuve est devenue un témoignage. La douleur est devenue une force. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Tout. Absolument tout. Même le mal. Surtout le mal qui est vaincu. Gloire. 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 À jamais. Pour les siècles des siècles, l'infini de Dieu remplit le vide. L'amour de Dieu sature l'espace. Il n'y a plus rien d'autre, juste lui, juste moi, juste l'amour. Amen.